дӀайолу хӀуманаш хилла. Аш шаьш санна дӀаяьлла хӀума яцахь, нохчий вац бохуш, уже къамел дан юьйлаелла шу, хетий тотакхаш. Цундела нохчий хӀун ду, бусалба дин хӀун ю, къастош ду вай нохчий доккхуш. Хетий? Ткъа шуна и ца дезийна, вай кхетта шуна и ца дезий. Шуна шаьш санна дӀайолу хӀуманаш хуьлийла лаьа нохчий. Ткъа нохчаша хӀун боху лично, ас со тӀерло ву тайпана. Ма байа боху шуьга. Хетий? ХӀара шайн даккхаделла дин хьадаьлча, дӀа вай цигахь леладе боху. И боху вай, вай боху шу ма да. Ахь ма аллара. Да, ну, всё равно буьту, хьан иштта хьо хьарвала ма ца веза, всё равно, да, цхьа хӀуманца даже хьайн мостагӀалло а лелош хилча, хӀинца тахана а цхьацца цельш ма ю, хьайца, на рыбалку ваха иштта, цига ваха хӀинца. Просто цхьа иштта гӀиллакхаца вухуш дац, хьарволуш, тема цхьана шина сахьтехь хӀинца вид бийца хьуна хьайна интересно хета хьуна, хета. До конца света дийца дезаш ду. И боьхалла ю-кх цига йийца езаш, и боьхалла ю, мел ерг хӀара ю шуна, хӀокхара хаза дерг дуьйцу вайна. ХӀокхара вайн дуьйцург хаза дерг дуьйцу, цабар даьлла, хӀокхара дуьйцуш долу хаза дерш ша туьйранаш дуьйцу вай, хӀара ма-дарра, хӀара боьхалла юьйцур ю аьлла, хӀара нах я цӀений боьха хӀун ю ца хууш, хилла нах бу. Вайна хӀорш чӀогӀа цӀена лелабара. Пхоьазза ламаз, хица ламаз оьцуш, хӀара вай цӀанъеш, хӀара бохуш дийцора, хӀорш шаьш ша ца хилла, хӀокхарна хи хӀун ю хууш ца хилла, тахана а ца хаьа хӀокху лагерехь, хи хӀун ю ца хаьа царна. Действительно, хи хӀун ю хууш нах бац уьш. Шаьш араболчийн хи дӀадайа а ца хаьа царна, цецволуш вай шена тӀехьара хи дӀа хӀунда ца дойу? До краник юй, умывальник чуьра хи дӀа а ца дойуш, дӀабоьлхуш. Вай цецволу дӀадойуш. ХӀокхарна хи довза а довзий те олий, цецволуш сан адам дуй те олий. Кхин хӀумаш дуьйцур дац, аса хьош дохуш бахара, хӀумаш дийца оьшуш дац. Просто эца юьхь куьг гилча, эца умывальник чу вахча, эца чохь долу ирш эхь ду цара, эца раковина чу хӀуъу чу кхуссу цара, забить йо цара. Сигаркаш чу кхуьссу, хӀуъу чу, ва хӀара адам, хӀун адам ду те? ХӀокхарна нахана юкъе Ӏалур варий те аьлла, дера Ӏалур вацара. ХӀинца эца нахана юкъе эца бусулба махка а ван, Ӏарби махка а ван, со Ӏалур вацара эца боьха хӀумаш юкъе. ХӀара керст махка бошшехь, кхара мел йома кечйина ша, и удобствош кхара махка хир яц. ХӀокхара хьуна лийча, яа, мел йома кечйина, и цу хӀуманца пользоваться дан ца хаьа. А церан цӀахь ма хир ма яц, Магомеде хи хилийла яц, цундела царна гӀу яккха, схьаяккха, тахана гӀу яккха, хӀумана цхьа нах къа а хьоьгуш. Уьш иштта дӀалелла-кх уьш, тӀулгаш хьоькхуш. И най дийца дезаш ду-кх и ма-дарра. Хьуна новкъа ду, хӀунда дуьйцу бах вай? Дийца деза, хӀунда аьлча и боьхалла ладно, давайте, да, аша тему обсудить делаешь. А нохчий къоман юкъе яц вай. Реально, ас брезговать ду-кх уже, валлахӀи. Брезговать дан аравала йиш йолуш ву-кх хьо, аравала, хьо ца босийта. Аравала, чувагам, вац, вац. Темаш хуьйцу, цундела хӀара нохчий къоман юкъе хӀара боьхалла ца яржийта дуьйцуш ду, и нах яржош къахьоьгуш бу, и тахана дуьйцуш ду, маьждигаш, и молланаш, миллиарде ахча а дойуш, вай дуьйцуш ма ду. И ахча кхечу агӀор дерзо мегаш ма дара эцу къоман. Ца дийцаш ду, я нах иштта дийца дезаш, дийца дезаш ду дера, хьуна ца да, хьо иштта чуьра ара а ваьлла, до шайн бусулба дин хаза дуьйцуш ду бохуш долу эцу канал чу а вахана, Ӏа йиш йолуш ву, цара хаза луьйцур ю. Хьо йоккхуш цхьамма ницкъаш цхьаммо валийна а вац. ХӀокху чохь болу нах нохчий къам кхето гӀерташ бохкуш бу. До мукъаллий, самукъа долуш бохкуш бац. ХӀунда аьлча сагатдеш волу стаг варий, хӀара сурт гуш, и самукъа долу, хьо хӀунда ду ца хаьа суна хӀокху чохь хӀунда Ӏаш. Я дом доцуш. Цхьа Ӏуьрг чу а бойла, цига чохь баха шайна цхьа интересно хеташ шуна. Бусулба дин хестош беш бац, чу вай, цхьа паргӀат ма хаза ду вай дин бохуш, цу чун ца воьду, хӀокху чу а веана. Цхьа мел долу дуьхьал цхьа, муха велосипед хьоькхуш цхьа юкъе гӀажмаш Ӏитта гӀерташ волуш ду, даиман хатта просто хьо хӀинца хӀунда веана кхеташ вац хӀокху чу. Нохчаш, хӀокху чохь болу нохчий шайн нохчалла лардан гӀерташ, и боьхалла юкъа ца яржийта гӀерташ, вай-м ӀатӀаш дара, уьш бац ӀатӀаш. Хетий? Хьан хӀун даг со кхеташ вац? Суна сайн къам ма хӀара и боьхалла юкъа яц ца лаьа. Вайн къоман тӀехь деш дерг гуш ду, хьуна гой, хьан бал буй эцу хӀуманна? Эцун жоп ло. И боьхалла ю вайна яьржаш йолу. Цуьнан бал буй ахь, сагатдой ахь? Хьайн нохчийн хӀуманна сагатдеш буй? Дера сагатдо шу цхьа. Хьайн нохчийн хӀуманна сагатдеш буй? Ай, сан нохчийн хӀума дуьйцу ахь, сабар дел хӀара вай хьал тиш ду. Вайна юкъа хӀара боьхалла чу етташ, хӀокху наха вайна тӀом беана, хӀокху наха кӀур кегийна вайна. ХӀинца хӀара нах кочар бойур болуш бац. ХӀокхеран дан суд дан де, джихад дан деза, хӀокхеран Европехь болчеран юкъа. ХӀокхеран хӀуй тӀелаьцна. Джихад на пути Аллаха. Хьо церан тӀехӀоьттина джихадаш дан реза вуй хьо иштта? Къам кӀел а кхуьйсуш. ХӀара дийца дезаш ду, хьуна новкъа дала, хьан хӀун дан аса иштта? До шайн канал чу вай, цу чохь Ӏалелай, ма хаза ду вай дин бохуш, цу чохь хьан вела а воьлуш, Ӏайша йолуш ма ву хьо. ХӀокху чохь беш шайн къоман сагатдеш нах бу, аккха. Хьо сагатдеш вацахь, суна хӀун чу а веана, я цхьа мет чу а вайтина, чохь Ӏе. Царна иштта хӀора дош ма ца зол, дуьхьал хӀумаш Ӏитта. Или цхьа хьайгара веана волу, хьайн ла а духуш, Ӏад Ӏе. Хьо нохчи валахь. Хьайн нохчи ма дуьйцуш дуй? Хьайниг мел дерг цхьа дуьхьал Ӏуьттуш, цхьа нохчи буьйцуш волу стаг вац. Со нохчи ву бохуш, цунна цхьа дуьхьал новкъарло еш. Ӏад Ӏе бахь, хьо нохчи валахь, хьайн нохчи ма дий, ца дийцахь, до шайн Ӏарбой хӀумаш дуьйцу канал чу а вай, шайн дин хьестаде, шайн хьадисаш дийца, Абу Валидар бийца, шайн питанаш юттуш эцу чохь Ӏе, хӀокху чу а веана, шок ма лекхахь бахь. Хьайн цкъа нохчи хӀума Ӏамаде цкъа дуьххьара. Хьо жимий а вара, хьайн нохчи хӀума Ӏамаде. Хьуна нохчи хӀума дуьйцуш стаг вац хӀокху канал чохь ца дийцах. Юьртахь ца дуьйцу. Баккхий наха нохчи хӀума ца дуьйцу. ХӀунда аьлча дийца бикаш дац, цундела нохчи хӀума дийца волавелча, и до боьхалла ю Ӏарбой, ийса езар ю хӀара, вай хӀумаш цхьаьна дохуш дац бохуш. Лан бош дош Ӏамир у нас новый. Ламанхо хеш вуй. Ламанхо ламаз. Цигахь и два необожжённых кирпича аьлла ма дара, со хьера ца ваьлла оцу хадисехь. Со нийса ца дийшар моьтту суна иза. Дийцар, хӀара дохьа тӀе тухуна, ши кибарчиг лераш доху дехка. Ши кибарчиг деша, ам бу ту хала дац. Ши кибарчиг кхиниг ду. Иза 149 ду. Кхиниг ду иза вообще. Хьо саьнгаш лелаш ву, Ӏаж догӀун ву хьажа. Цо Къуръан курсашка дӀавазвелла, цигахь доьшуш ву пока. Суна цхьа шиъ хаьххи школа са гинийна объявление. Иштта чу волуш ладугӀуш ву шуьца. Ӏилма чӀагӀдан деза, хьо Аллахьан некъа тӀе, хьо тавхьид тӀехь мош ваций, хьо, хьан адамалла, хьан бусалба дин, хьан нохчалла кӀезиг ма ду, хьан ийман заьӀап ма ду. Тавхьид тӀехь, дац, буту. И хӀу не то, что кӀезиг ду, и хӀума дан а дац. ХӀокху дуьнен чохь дуьне хӀума яц шун, кӀентий. ХӀора дӀабоккхуш болу ког Аллахь дуьхьа, Аллахь цӀерца хила безаш бу. Со Аллахо дӀалелош ву, хӀокху 3000 ангел ду со ларъеш, собар де. Жабраилович, отбой, а казарма шу бохуьйту, са дӀахьайта со тахана выходной ду. ХӀорша бу тӀогӀун хоьхкуш со ларъеш. 3000 ангел ду соьца. Заман. Исрафилович ву ду, маьӀна со. Демур. Демиург. Демиург. Хьо гина ма вац суна, аша хьо мила ву? Хьан тӀе а тхуна хаьа мила вара. Школа. Со ислам ву, ну, Демиург, дойшур ду вай. ХӀинца Бадрехь хилла ду-кх и ангелаш, дуй, до Бадрехь сражение йолуш ангелаш хилла ду-кх цигахь, дуй? ХӀинца эцу ангелаш хилийра аьлла, цхьа а теша эцург, со-м ца теша эцуннах. Цхьа ангелаш хилла бохуш, цхьа 2000, 3000 ангел хилла, уьш хӀун деш хилла цигахь? Ветеран, ангелаш долуш я проиграть ма дина пайхамар багара ши цег йоккхуш. Со ца теша эцуннах. ХӀунда ца теша хьуна аьлча, и дино дуьйцуш дуй, эцу ангелаш хилла цига 2000 леташ бохуш. А и караван тӀелатар хӀун ду цига? Грабить де тӀелетта болу нах бац, маликаш даьхкина ду 2000, уьш эшо. Цхьа, я представляю, цхьа 2000 ангел Аллаха даийтина, мел ницкъ болуш хила дезаш ду уьш. Уьш цигахь хӀун деш хила кхеташ вац. Я понимаю, цхьа сражениеш хуьлу-кх. Даже приведём сражение, там, Лейпциг, Наполеон, там, Австрия-Венгрия, Россия, там, Лейпциг, приср битва народов, олу-кх цунах. Там с каждой стороны по сотне тысяч минимум, 100 тысяч, 150, 200 тысяч армеш хилла-кх цигахь леташ. Цхьа сражение хьалаьцча бац. Любой цхьа битва при Каннах хьалоцу. 216 Ганнибал, римская армия. Римская армия там, у Ганнибала 50 тысяч армия была, у римлян там 80-90 тысяч, там у Ганнибала 40 тысяч пехоты, 10 тысяч конницы, у римлян 80 тысяч пехоты, 6 тысяч конницы. Это йоккха армия. Это большие сражения, там километршкахь еха. 4-5 километров. И еха линия, передовой линия. И 30 километр, 5 километр линия юкъ, дуьхь-дуьхьал еха, дӀа тӀом беш бу-кх нах. ХӀоккхахь 700 человек, 500 человек, 300 человек. А эцера армия 300 человек, 700 человек командовать деш верг мила ву хаьий шуна? До цхьа последний командир ву. ХӀокхера хьалхаваьлларг ву-кх. 500, 700 человек команда. Когда в армии 70 тысяч, 100 тысяч адам ду, представьте, царна юкъехь 700 человек хьалхаваьлла вац цунна цхьа, вот, цхьа рядовой команда, младший сержант вала бегар долуш. И здесь цхьа ангелаш ду-кх, 2000, 3000 ангел деана, хӀунда аьлча 500 ангел хиларх ца ларадала там бу уьш ницкъ ца тоьуш. 2000 ангел ду-кх цигахь. И туьйранаш дуьйцуш дац. Но цхьаммо эца молла, туьйранаш дуьйцучу хенахь хӀунда дуьйцу ца олу-кх цхьаммо, алал маьждигехь. Аьлча хир ду. Олуш шу ба вац. Цхьа хӀокху чу вой, цхьа къамелаш. ТӀаккха и хӀокху чу вой, къийсаш. Эца молле, хьо хьадийца, тхан юьртах молла дуьйцур дац, хӀара хьадис ду шуна, хӀокху хӀунгара ду шуна, хӀара ду шуна, хӀокху хӀара бах, хӀокху. ХӀунда дуьйцур дац? Эца молле дуьйцуьйтур дац, эца моллана гӀалара хьаяйчу юкъа инструкци, хӀара доьшур ду ахь. Молла шегара хӀума ала ваьхьар волуш стаг вац, алал-кх молло. Хьаяйчу инструкци. Эца молле хатта мила ваьхьар ву, молла дийца ваьхьаш ца хилча. Молле хатта мила ваьхьар ву? Цара хаа ма хаийтина, хаттахь шаьш хӀун дийр ду. Со ца теша эца пиччехь. Но со теша хӀунда аьлча, и Магомед тӀулгаш хьоькхуш леллий теша хӀунда аьлча, цига хи дац тахана. Тахана до Персидский залив чуьра хи ду хьатоьттуш. ХӀунда аьлча Красное море чуьра хи тетта хала ду, Красное море солёное бу. Это самое солёное море после Мёртвого моря. Хи туьха дукха ду цу чохь. И туьха дӀадаккха кхин чӀогӀа и иш еза. Персидский залив, и хи доцуш нах бу уьш, эцу хене ца хилла церан. Эцу хене хи духкуш хилла, цаца колодец тӀе хи Ӏаш цхьа ницкъ болуш волу стаг хилла, цо хи луш ца хилла, духкуш хилла. Хеташ, уьш тӀулгаш хьоькхуш лелла нах бу, тӀулгаш хьоькхуш хилла а бац, песок хьоькхуш лелла нах бу. Ветеран, бехк вала, тӀетойтала. Хьаггел ел йолуш йолу зуда яц, цуьнга шен бусалба дишигаш тӀеэча хилла аьлча, цхьа проблема яц, ахьа хьо от никяхи тета лур ду аьлча. Хи делла-кх цо цунна иштта. ДӀадибалла бац. Иштта, машалла, чӀогӀа вежаралла, чӀогӀа вовшийн дукха дезаш. Вайга эца бусалба нах пхиоза ламаз оьцуш хи леладора бохуш, и шок хӀунда лоькхуш? Шуна эхь хӀунда ца хета бац? Аша пичча хӀунда ю? Мала хи доцуш хилла нах ма бу уьш. Цига цхьа а тӀелата йоьдуш ца хилла царна, хӀунда аьлча цигахь хьагаллий, мацаллий лийр болу дела. Даже им тӀехӀоьртаг юха верзий, дӀайоьдуш хилла уьш. Цига хи яа, мала хилла ма, никто на них не нападал. Цхьа жима истори еша, цхьа жима шен коьрте ойла яйта нах хила. Хьайн мозгий цунга ойла яйта. Хьайн маьрша, хьайн мозгца, хьайн мозган да хила веза хьо. Таг хила веза, таг хила веза. А таг хила, шу доцург таг нах суна ца гина, иштта шайн мостагӀий обсуждать деш. Вала, аш цхьана хӀуманна беза гойту ца до аш. Шайн мостагӀий, иштта вай, тхайн нохчийн ларда гӀерташ. Тхайн нохчийн ларда гӀерташ ду, хьан аьлла ма дуй, тхайн нохчийн ларда гӀерташ. ТӀулгица, валлахӀи, ца сон ца иштта. ЧӀогӀа унизительно хила деза, шу лично иштта шайн мостагӀий обсуждать. ДӀаяьлла, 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 унизить, значит, унизить, хьо йоккха. Хьан ерза эшна, хьо унизить, хьо йоккха вай унизить. Унизить. Хуйна унизить, а? Тепагал, хьо хӀун дуьйцу чохь? ХӀун мила унизить вина кху чохь? Хьай вала, мила йо, хьайна йо? Аш найр со терло вон, галанчожер вон, сай хьо хьайна ю? Хьо хьайна ю, ала аш найр хьо, май унизить, да син чо. Запущено йо вяк. Ой, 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 всё, собр, собр. А вай ши тепагал, там, мы за ней, да, хлеборез, да, нормально, вистхилита вай ши. Да, ой, цо, хлеборез, мило, знали. Нормально вистхуьлуш хьайн мнение йош, стаг хила веш ву хьайн мнение йош. Нормально вистхуьлуш волу стаг вуй, цхьа къамел да, хьайн мнение йош, шу ма дош, хьайн дош дош хила веш ву. Хьоьца нормально, хьан цхьа позици йоцуш, хьоьца хӀун къамел да? ХӀун нормально вистхилийта боху, хӀун ду? Ветеран, из кхарчо, ветеран, ветеран, ой, шуйал, ветеран. Марш войла, ветеран. Май, хьай нервш хӀунда ю, хьуна гуш лаьтташ ма ву и цхьа зуьйга санна хьан веа лелаш вуй. ОьгӀаза ваккха, Ас дӀайойрера, хӀунда ас сайн гуш ду суна, сайн новкъа ду суна, аьлла, хӀума шаьц цо чухула юьллу лелаш. Ас дӀайойрера и хӀума яц, суннат ду, ца кхета со. Эхь, яхь йоцуш, хӀумаш дӀа хӀунда ца йоцуш? Цхьа хӀума бала болуш вац. Ша хӀокху чу и Ӏиттарш яр доцург, витан. Со Ӏиттарш еш, Булат, нийса баха. Аха, вай, ара, ара, хӀумаш дӀа хӀунда ца олу? Ас хийла олу хӀокху чохь, дӀаяйша, ма этӀетийша дог. Во, хӀара лелош, новкъа а ду, ас баха, некъаш меттахь йолу ас. Хьалха чуьра ара ваьлла со. ХӀара хӀума кхин цхьа хӀума бахьана долуш. Вай, давление меттахь хилла Делан Ӏаббас. ХӀара хӀумаш дӀа хӀунда ца йоьуш? Нормально вистхуьлуш верг, дӀа ву хӀокху къамел, хӀара хӀума чу йой, чу хаийцера дог, дера эхь доцуш гуш ма ю хӀара. ХӀокхунна хӀунда дойтуш къамел? Я хӀара нохчи ву аьлла, цхьа нохчи гӀиллакх дац, гӀуллакх дац. Ӏема хан яц кхунна. Цхьа опыт яц, я лелла вац, я лардийр долуш вац. Иза чохь хи Ӏийр волуш вара, эхь ца хеташ, ела йоьлуш. ДӀаяйша аьлла, дӀаяйша. Вай дан къамел хила деза, вай нохчи дийца хӀума хила деза вай. Вай нохчи ма ду, вай дийца хӀума хила деза. ХӀара хӀумаш оьшуш яц вай. Цхьана 10 минотехь, 20 минотехь къамел дайтина цуьнга, всё, давай. Цунна луург чекхдалийта ца деза. Вешаш вац и, вела а воьлуш гуш ма ду вай. ХӀара хӀумаш ю-кх вайна юкъа яьржина, къомана юкъа, хӀара хӀумаш ю-кх яьржина, хӀун ю, мила ю ца хууш, йолу хӀумаш яц. Эр я ма ю, и хӀуманаш ма ю, оцу хӀуманех мел долу хӀуманна тӀехь долу эхь ма ду. Ца гина, ца гина, ветеран. Ӏовша ца бина. И Ӏовша бинчари, и Ӏовша бар дӀа ца кхочу царна. И декъий шайн эхашций дӀасакхуьйсуш, дӀалелош, хьалелош, иштта дӀайохкуш. И бала, и бала хьегча. Сингаттам дӀа ца болу суна, и нах дегалоьцуш, схьалоьцуш хӀара къоман. ХӀара кхидӀа хӀара къам иштта дӀа латтор долуш ма бу хӀара нах кхеран. Эхь, эхь, эхь ма яц. Метта догӀур доцу чӀор ду. ХӀуьттаренаш шайга дӀадуьйцуш долу хӀуманна ойла еш, дӀахьаьжа, хьахьаьжа, шайн хьекъале, шайга хӀоьтту долу хьоле хьоьжуш воцу стагах цкъа а пайда бер бац. Муьлхха чохь хьа а лаьцна, и тузик санна лелор ву. ХӀара тузик муха лелош ду? Поводок. Поводок. Иштта поводок шех лелор бу, и исламский поводокаш хир ю. И стаг чу хӀунда вайтина? Цигахь масийтта агӀо, я шегара веана. Шегара веана я мукъалла, я чу вайтина, новкъарлонаш я. ТӀаккха церан чек ца далийта ду, даппаьлла дӀавайра. Хала Ӏийр ву аккха. ХӀунда аьлча хи Ӏаш ду, вистхилла цунна ца хуьлуьйту. Хала Ӏайта. Цунна чек ца далийта. ХӀунда аьлча хӀокху чохь цхьа таг шен нохчийн дийца волу, мел йолу дуьхьал луьтуш, эхь ца ечу цхьа, ехийтина дац. Эхь, эхь, яц. Нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх Ӏема хан яц цуьнан даже. И иштта Ӏема, иштта атта Ӏемаш дац, и ты это должен проходить. ХӀунда аьлча вахи дийцарх тоьуш дац. И гӀиллакх хьуна дийцар ладогӀарх хуьлуш дац, ахь лелийча хуьлуш ду. ГӀиллакх-гӀуллакх лело хан яц цо лелийна дац цхьаьнца. И гӀиллакх-гӀуллакх хууш нохчийн юкъехь лелла а вац, цхьа а хӀума хало хьегна вац, цхьа а хӀума довза лууш хилла стаг вац, нохчийн дезаш стаг вац. Но и цхьа дуьйцуш волу стаг вац, цунга ца дийцийта, и шен нохчийн ца дийцийта, новкъарлонаш еш стаг ву, ахь и нохчи вац. ХӀунда аьлча цхьа шен ара а ваьлла, цхьа нохчийн дӀакхоьхьуш волу стаг вуй, цу новкъарло еш волу стаг и нохчи вац. Цунна эца чӀург юкъе сере Ӏуьттуш, помехаш ян гӀерташ. Цундела хьайн до шайн пича буттуш йолу канал чу вай шайн ма дика ду вай хаза ду дин бохуш, эцчу вай цу чу Ӏе хӀокху чу хьо нийса ца веана. ХӀокху чохь хьо таг хетар вац. ХӀетте ахь дуьйцуш долу хӀумаш нохчашна хьо таг хетар вац. До шу шай лицемераш ду шу, шу каналаш дукха ю шуна. Шен чохь Ӏехьа шай. Ший де хенара стаге къамел деш санна, иштта дӀахӀуттуш ду. Эхь мичахь, эхь мичахь, урс хьакхар дара цара, де, хьал, де воккхачунна тешнабехк хӀуъу дийр дара цара. Иштта хӀуъу дийр, да ма дина цара. Цара дийр ду-кх. И саннаш бу-кх и дийр дерш, и деш берш. Ший долу хӀуманах къаьстина. Нехан хьалха охьа. Лето, ма лето. Иштта иймаш чу ваьхаш ас. О, эцунца Бердборзис канал кхоьллина чу, ца, шу воху, ца ара къамел дан делла, юха бац хьакхе къамел хӀунда дуьйта вайша, мишта кхоьллина бан яцара хӀара. Иштта къамелаш деча, аккха хьо иштта ду. Нахана хьо иштта цаьрца ладугӀуш къамелаш деш. Я понимаю, хӀунга. Ну, хӀара даиман хӀокху чохь иштта дуьйцуш хӀума доцуш, я понимаю, цхьа оппонент доцуш, цхьа дийца хӀума доцуш. Ахьа мел йолу хӀуманна иштта цхьа хӀума Ӏитта гӀерташ ву вара хӀокху чу веана. Вела а воьдуш, ваша а ца веш. Цхьа жима къамел дан, ахьа дийца, цхьа хӀума дийца, пайда боцуш ца лелаш, аьлла ду, иштта нохчо пайда боцуш ма лелал, аьллара вай. Пайда боцуш ца лелаш, ахьа дийца, цхьа хӀума дийца, нохчо дийца цхьа хӀума а дац. Пайда боцуш лелар бен дуй. Пайда боцуш волу стаг ца, ахьа цунна цхьа хӀун лело, хьо ма волу пайда боцуш. Ахьа цунца хьо къамел дан волу, хьо цунца пайда боцуш волу. Если хьо мобилизовать вина валахь, либо ахь контрактна участие хьо принимать еш валахь специальная военная операция, если ты являешься членом семьи этих людей, то по кредиту, а кредитный каникулаш эца бакъо ю, и муха эца хала лууш валахь, хьо кӀелахь кредит дала еза. Ая ийша, хӀара кхетар волуш стаг вацара, хӀара я эхь долуш вац, я воккха жима, кхунна хӀун ду ца хаьара, дӀае, кхойшун, уже жима Ӏе а Ӏийна, юха къамел дан волу, ладугӀуш. ХӀокху чохь дуккха нах ма бу ладугӀуш Ӏаш. Хьуна эхь яхь юй ахь вообще? Хьо вообще эхь яхь хӀун ю хууш стаг ван вуй хьо? Хьуна хӀун ю-м ца хаьий хаьара суна. Юха балтатта дӀахӀуттуш ву. Хьо нийса ца веана, хьо нийса канал чу ца веана, хӀокху чохь нохчий бу. Хьоьга хьайн нохчалла дац, хьуна хьан дас-нанас нохчалла ца хьехна. Хьоьга доций ахь деш долу къамел цаьрга гуш ду хьоьга, и хӀун ду ца хаьа, хьо санна дукха бу вай нохчий чохь, хьо санна и ду вай галдаккха. Яхь хӀун ю ца хууш болу нах буй? Тап аьлла, Ӏад ца аьлла, юха къамел дан волуш ву-кх. Хьо санниг тӀе пӀелг тӀе дӀавайча, шуна луург чекх ца далийта дуй, эхь доцуш стаг ву хьо. Хьуна хӀун ю ца хаьа, хьуна хьехна ярам хьоьга хир дара, хьуна ца хьехна. Ислам, и баккхийнаш Ӏада а битий, хьайн цхьа вистхила темелахь, хьайн по теме вистхила, баккхийчаьрга желательно виста а ца хууш. Конкретно аьлла, ахь нерванаш йой, не хватает нерв. Цундела хьайн цхьа по теме вистхила, вистхила. Пустой къамел шоьца ладогӀа, хьан хӀума шакдилийта дуй хьан? Ахь лоькхуш йолу шок яц. Хьо санниг сацо веза, шу пайда боцуш ма лелал.